Шупашкарти Чӑваш наци музейӗнче иртекен йӗппе ӳкернӗ эрешсем курава Игорь Дадиани шутласа кӑларнӑ тум-юма та кӗртнӗ. Халӗ унта XIX-20-мӗш ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫсӑр пуҫне ҫӗнӗлле хатӗрленӗ тумсемпе паллашма май пур. Йӗппе ӳкернӗ эрешсем кураври ӗҫсене Питӗрти этнографи музейӗн фондӗнчен илсе килнӗ. Унӑн тӗллевӗ – илемлӗ тумтирсем витӗр ҫынсене тӗрлӗ наци ҫыннин кун-ҫулӗпе тата историйӗпе паллаштарасси. 40 тӗрлӗ халӑхӑн ҫи-пуҫне курма килекенсене Чӑваш наци музейӗнче хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Пуҫа тӑхӑнмалли калпаксемпе тата атӑ-пушмакпа уйрӑмах кӑсӑкланчӗҫ хӑнасем. Игорь Дадиани ӑсталанӑ ӗҫсем те куҫӗсене илӗртрӗҫ. Ҫӗнӗ япаласем, Игорь Дадиани тунӑ кӗпесем, вӗсем пурте ҫак халӑх йӑли-йӗркисене, халӑх тӗррине усӑ курса тунӑ япаласем. Вӑл ку тӗрӗс халӑх тӗррисене, шӑрҫаланнӑ япаласене вӑл хӑйӗн кӗпе-тумтирӗнче усӑ курать. Ку кӗпесене подиум ҫинче те кӑтартма пулать, тӗрлӗ ҫӗрте тӑхӑнма та пулать. Ҫак проектра Дадиани ҫинчен ҫӗнӗ япаласем те пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш тӗррине те усӑ курать. Кураври тумсене Игорь Дадиани ятарласа ҫӗнтерӳҫӗ хӗрарӑмсене халалласа ӑсталанӑ. Кӗпесен шутӗнче иккӗмӗш Кӗтерне патшан ҫи-пуҫӗ те пур. Ҫак тума кайран «Гардемарины» кино ӳкернӗ чухне усӑ курӗҫ. Ӑна Кристина Орбакайте тӑхӑнӗ. Чикӗсӗр кӑсӑклӑ коллекци, чикӗсӗр интереслӗ тумтир, чикӗсӗр интереслӗ курӑнать йӑлтах. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ тесе каламалла. Экспоначӗсем хушшинче хӑш-пӗрисенче чӑваш тӗрри те палӑрать. Вӑл, паллах, питӗ паха, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррине ҫавӑн пек хитре кӗртсе ярса сумлӑ курӑнакан тумтир тума пултарни вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ паянхи куншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл кӑштах япӑхрах аталанса пырать. Ҫакӑнта нумай костюмсенчен мӗн те пулин пӗрне уйӑрса лайӑх, ку ыттинчен лайӑх тесе калама ман хӑймастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен пур костюм те питӗ хӑйне майлӑ, хитре, тӗлӗнтермелле. Темиҫе эпохӑсене кӑтартакансем мана вӗсем пурте килӗшетчӗ шутласассӑн. Аса илтеретпӗр, курава тӑратнӑ илемлӗ япаласемпе пирӗн республикӑра авӑн уйӑхӗн 30-мӗшчен пырса паллашма май пулӗ. Эпир сире пурне те кӗтетпӗр. Ҫак курава халӑх йӑла-йӗркисен пуянлӑхне юратса йӗркеленӗ. Пирӗн сирӗнпе мӑнаҫланмалли сахал мар. Тавтапуҫ сире, пурте ҫитсе курӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.